anak ng ating gunita, ang mga puno, halaman. Where'd all the time go? It's starting to fly. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun, praising our leaders, getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Go, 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 shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, cause that's your birthday. You'll find me in the club, bottle full of Bud. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manang JP, happy birthday! To, wow, sa sad mo lang, subong 30 years old ka na. Buta ni, sa edad mo 30, makabuo na ka mo niyani. Ang ginapray ko nga sa Ginoo nga makabata na ka mo niyani. Ang muna ng wish ko nga wish sa birthday mo nga makababy na ka mo. Tuto, paghalo ka mo da, kag langga-langganay lang ka mo niyani da ha. Love you, JP! Happy birthday. Thank you sa tanan mga bulig sa akon sa pag-eskwela ko. Magalong hagida premi ka good health lang sa inyo ninang ani. So JP, happy birthday. So 30 ka na. Dapat maging responsible ka na sa self mo, sa inyong duwa ni ani. Wala na fairness ang away. Palanggaan na lang mo lang duwa ka mo lang nakaduwa sa Cebu. And then ang wish ko man say man kay mama mo na magka-baby ka mo, asap gusto ko tani may baby na ka mo para nga may bangon kami ni mama mo kay edad na kita, so it's about time na namin na kung may baby ka mo. And then wish ko sa inyo good health, keep up the good work sa trabaho mo, maging hindi ka magpa-stress sa trabaho, take it as though lang, though palipas oras lang, hindi mo pag-atagan stress ang self mo. Mag-awa mo si Ani, kung mag-away, huwag na away-away. So maging worst ang kung mag-away ulit ka mo, dapat palanggaan. Wala pride. Okay? Halong ka mo dira nga duwa. Happy birthday liwat. Love you. Birthday to you. Happy birthday.
Hello, GP. Gabusta ka dira kay wagin ikaw lang tabi GP imulang perme. Happy birthday. Happy birthday. I love you. I love you. May baka pa? Kamusta lang sila dira? Kaya na? Happy 30th birthday, Manong! They say life begins at 30, so congratulations on finishing the tutorial. Enjoy the full version, Manong. Happy birthday! I want to wish you a happy birthday, good health, good life, and I want to thank you for always taking care of my sister, Annie Rose Pantalanan de la Gente. I know she is always suplada, but thank you always, Manong. I want to wish you a successful career and everything na kinahandom naton matupad. Yeah, and prosperity in life, and wishing you all the happiness that you deserve. Happy birthday, Manong! Happy birthday, Manong. Love you. Halong gid ka mo permit, ala. Hi, Teacher Philip. Happy birthday. Thank you for taking care of us all these years. And I just wanted to say is I love you. And thank you for bringing me gifts. Love you. Hi, Ninong. Happy 30th birthday. I just wanted to say thank you for taking care of me and never giving up on me. Even though sometimes I'm a bad girl, you still taught me the right way. And I know you've struggled a lot, but you still brought us many gifts. Thank you. Idol, te, 30 na ta. Happy birthday. So, obligado to subong mo gubara sa video. Joke lang. Babate na. Thank you for being my only best friend. And thank you for the support ever since high school. And thank you for being there. I know you've been busy. Nag-ara kagapon na mag-guide. Of course, being thoughtful nga ay dapat si Ion ay mayroon included. Pero bisa na lang lagaw pag kung diin man. Salamat sa pag upod bisan din ka man namon guyuton. So thank you again. Happy 30th birthday. Hang in there. I know bisan sino sa aton ka struggle man pirmi, tandaan mo nga ari lang kami na mag-support sa imo man nga pirmi ka panumdum sa imo. Of course, balanced diet, stay healthy, possibly being active, and then yeah, life does not get when you think it gets hard. It's not nga kabuhay na gatag sa aton sa difficult challenges. Tol, nag-level up lang na. Nag-level up na progress na sa games. So, matyaw mo nga budlay, hindi. Nag-level up ka lang. Looking back na sa mga previous mga levels, hindi mo ba makaya, look at you now. Think back on what you've achieved. And keep up the grind. Happy birthday nung araw naman daw si Bonnie Mana na. Hi, Manong. Happy birthday. Wish ko lang mag-ayon na yung mga masakit.
Tapos, always halong sa imong mga biyahe. Halungan naman permi mo lawas. Happy birthday, Nong. We love you. Happy birthday to you. Happy 30th birthday, Kas. So, 30 ka na. Amo na nino. Magwa na sa kalendaryo. Pero okay lang na. God bless sa inyo ni Annie. At balaan ko nga makamit nyo gid ang inyong mga gusto sa ining pagpangabuhi. Kag magpa-guide lang kamo sa kay Lord Perme. Kag kita italiwat sunod tani makapuli kaliwat sa Iloilo or kita itada sa Cebu o makabisita ta. God bless. Happy 30th birthday. More birthdays to come. See you soon. Happy birthday. Sugo ko niyan nga ma-ubra ko no sa surprise video compilation. Pero wala wish you all the best sa birthday mo. Kag tanay damo pang Pokemon madakpan mo. Actually ari ko subong kadto sinyo. Kita na kita na mahaw. Galing ambot kundi na kamo. Feeling ko nagmotor ka mo kadto to. Feeling ko nagmotor ka mo kadto to. Anyways, ma-miss ko ang mga ma-miss late night nga tambay mga kada Sabado ako Pokemon ML per se lang kasi makabalik mo ako din Cebu so di magbalik actually kita tanaka mo yan taka mga duwa go na rin Jep! Kita mo na ako pero syempre sa birthday mo pa hindi mo makita. Sige na. Happy birthday liwat kag tanay ka balik ko di sa birthday mo. Pag tanay ang busong na siya ni. No? Pre JP, happy birthday pre. Along the Cebu. Kapila sa pre? 29:30. 30. Kag malam Philip na Isa ka na lang ka bulan, pre. Ay, isa ka lang bulan, isa ka lang katuig. Why do you do my God? Ambal sa kalendaryo, bye-bye. Pre, happy birthday pre, bye-bye. Nabiyog yan po, nabiyog. Puli ka rin kay Yamasapa. Happy birthday pare guys. Tigulang ka na. So, take care, good health. Di na sa ipawagtas kay Annie. Okay ka na daddy. Happy birthday pre God bless lang kag eat healthy na para makadamo patakalagaw. Bye. Pre, happy birthday. Halong ka mo ni Ani. Lapit ka na lang maglapos sa kalendar. Wala mo naman na arin namin mga maninoy. Halong ka mo see you soon. Happy birthday. Happy birthday. Pre, happy birthday. Wish you all the best and hoping nga tani matuman na ang inyong handom and prayers ni Annie. Pagkabuot kada kag lagawin niyo mo ko di please. See you soon and live long and prosper. Ouch, Katol! Birthday mo, JP? Ano imo Ford? Nakutom ako, JP. Happy birthday, JP. Nawita ka. Nasaan ka na, JP?
Await ko di si Mo JP. Happy birthday, GP. Happy birthday, Dong! Welcome to 30s. Tigulang managa. Wala ka di, so nag-record yun ko. I wish nga maging healthy ka. Kung ano man ang mga challenges kag mga problema ta sa life, malampasan ta. Pangamuyo lang permi kag nga biskan kaaway ta. Balaan mo na. I'm always thankful and grateful sa imo for being a good husband. Ari lang ko di permi to support kung ano man ang mga accomplishment nga gusto mo obrahon sa imo nga life. So, it's never too late to start, no? So, kung ano ba nang gusto mo obrahon, mga goals mo sa life, ari lang ko din. Wala pa man, so pwede ko kapadayon sa message. And hopefully, i-bless kita ni Lord sa baby someday. Hindi mo pag-down self mo, per me. You are great as you are, and always think positive, and excited na ko sa journey mo, sa pagiging 30 mo. And sorry kay Ari tadi sa Cebu, hindi mo maupod ng family and friends mo, so hopefully as long as you're happy, I am happy. So happy birthday. I will always pray and wish you more birthdays to come and more memories and dreams pa nga ma-achieve mo sa life. And we will always choose to work things out biskan mabudlay and